Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Hey, seri. Wi. Pourquoi dan ta rob ena boukou de trou koumsa? Ti mizer, kwa? Non, zisteman. Fer so isi, napa klim. Se rob aircon. Ah, bon, bien. Monsieur le Président, voilà votre calamar croustillant. Calamar croustillant. Calamar croustillant, pardon, excusez-moi. Non, vous ? Ah, c'est bon, c'est bien. What the hell, Daddy? Nadim? And you, voleur mari? Mavi, qu'est-ce que tu fais là? Eh, tu kokine mari, toi, non? Non? Wi, wi, enn gran voler mari sa. Non. E twa, Nadim, to pe otoriz tousala? Eh, ma fille. Kouma to'nn kapav amenn sa fam la isi, pa? Ma fille, c'est parce que... Oui, attends. Ase, ase. Attends, attends, attends. Avanse, de... Eh, oh, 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 oh. Eh, ma fille, y a pas de, oh, oh. Eh, ma fille, ma fille, ma fille, y a pas de... Non, non, c'est pas, ma fille, ma fille, attends, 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 attends. Ça va? To prefer li a mwa? Attends, monsieur le Président. To tifi. Mo to tifi. Ouais, je sais. Stop. Enough. Ma fille. Monsieur, Ma fille. Monsieur le Président, mo kapav explik ou, hein. Se pa sa ki ou pe krwar. Mo pa rod lakou, non, hein. Pas d'explication. Ok? Vous devez m'expliquer ça plus tard. Ok? Vous m'avez largué. Vous m'avez largué. Non. Dans 3 jours, vous, dehors. Dehors. Come on, pick up. Mary, voilà, enn tipe dilo pou twa. Mersi boukou, Nadim. E to ok la? To korek, sa va? Oh, much better, thanks. Enn zafer mo pa konpran la, Mary. Yes. Kifer to'nn retourne, hein? Edine pa'nn dir twa? Edine? Non, pa'nn dir mwa nanye, li. Mo ti al get mama Londres 2 semenn. Atann, atann, atann. What? Savedir kan to'nn ale la, sete pou al get to mama Londres? Wi. Pou 2 semenn selman? Kouyon la. What happened? Sa, ki, what happened? Hein? Se bon, mo'nn koz ek Mary, mo'nn... Ouais? Mo'nn al get li, mo'nn dir li, voilà, nou pe kase, To'nn koz ar li? Li pe fer so valiz, sa. Nadim, ki'nn arive? Be, Edine inn koz manti ar mwa. Manti? Ki manti? Ofet, mo ti demann li koumsa, kase ar twa. Really? Why? Kifer to'nn fer enn zafer koumsa? Mary, mo pa ti ena swa, parski sete sel mwayin ki nou ena pou gard sa apartman la, pou ki to papa, koumadir, pa raze, et cetera. Pa ti ena swa, konpran pa, mo pa ti ena swa ditou. Me la, de tout fason, kot inn arive, fini, parski dan 3 zour, nou bizin deor. E zot bizin res anba pon. Be wi, make sense. Akoz samem li'nn koz twa manti, li tro kontan mwa, li pa kapav viv san mwa. Eh, li pa kapav viv san twa? Be wi. Eh. Putain, he's so sweet. Ale, fer enn rezervasion anba pon, parski la, mo pa kone ki ena. Anyway. Nadim, calm down. Nadim, calm down. To kapav dir mwa Edine kote an pasan, mo pe call li, li pa pe reponn. Li pa'nn etonn, hein? Non? Ki pou dir mwa? Be, misie inn al fer fet Ilo Benitier. 3 zour. 3 days? Yes! Lafaya non-stop. Non, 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 non. To pe dir mwa Edine inn al fer fet Ilo Benitier? Avek Nathalie. Ki? Nathalie who? To pa'nn check so Instagram? Non. Nou ti pe call li, ah, gete. Li ek Nathalie pe amize. Enn deziem foto. Enn trwaziem foto. Nathalie? Exactement. Li pe amize, li. Swadizan li kontan twa, et cetera. Nadim, trap sa, trap sa. Mo pou call li, Edine, you're a dead man. Yeah, Mister Labraget. Alo? Mister Maggi? Lasoup Maggi? It's Mister Labraget causing. Atann, atann. Speak, speaking. Speak, speaking. Yeah, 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 tell me, is something wrong? Wrong? Yes, yes. I, you bizin, atann. I, you bizin, ti diksioner la, Nico. We must accelerated eviction order. Hein? I, you must put this figure. Atann, atann. Put this face. Face. No. Put this figure out of this batiman. Okay? This figure, this figure, finger, this figure. What figure are you talking about? This figure, Nadim. Yeah, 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 don't worry. I'll handle it. Don't worry. We'll take care of it. Okay, good, good, gooder, goodest. Okay? Okay. He will come, he will come, he will come with me. New Sunquick Ice for home freeze. Simply freeze, cut, squeeze. Donc voilà, je sais pas s'il faut que j'aille en vacances aux Maldives ou s'il faut que j'aille en vacances faire du shopping à Paris. J'hésite en fait. J'ai toujours un problème avec les choix. Tu vois ce que je veux dire ? Peut-être que... Non, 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 mais je crois que vous avez raison, c'est par rapport à la mort de mon chat. Ah, vous avez un chat, vous ? Oui, j'ai pas dit j'avais, enfin j'avais un chat. C'est encore difficile pour moi d'en parler, mais je pense... Il s'appelait comment, votre chat ? Il s'appelait Chafouin. Chafouin ? Ah. Et c'est pour ça que j'ai un problème de choix. Choix, choix. Ah oui, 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 exact, tout à fait. Donc je sais pas, je sais pas. Alors, pour en revenir à... Mais en fait, je crois que vous avez raison, faut que j'en revienne à tous ces éléments-là et à pouvoir enfin faire des choix dans ma vie. C'est pas compliqué. J'ai plus envie de shopping, j'ai plus envie de soleil. Tout à fait. J'en peux plus, je sais pas où je suis. Mais bon. Mais je pense que vous avez raison, en fait. Vous avez raison. Ah oui, tout à fait, j'ai raison. Je crois que je vais faire les deux. Ah ben oui, exactement, voilà. Alors, je vous disais... Bon, bah, c'est bien, c'est fini. Déjà ? On a bien progressé, bravo. Mais, docteur Flat, mais vous avez pas l'air plus... Nadim, j'ai établi un super programme pour toi. Ah ouais ? Ah, excusez-moi. Ah ! Qu'est-ce qu'il y a ? Mais c'est drastique, c'est draconien. Bah ouais, mais c'est normal. Attendez, il y a exercice tous les jours ? Ouais, et ouais, et je vais m'assurer tous les jours que tu fasses tous les exercices, mon petit bonhomme. Ah là là, vous savez, les sportifs, ils ont tout le temps un cheat day. J'ai cru entendre, vous savez, mais il n'y a pas de cheat day là pour vous. Ouais, mais moi j'ai cru entendre que t'étais pas sportif. Donc moi j'ai cru entendre qu'il y aurait pas de cheat day. Mais il faut, non, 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 parce que Nadim, t'as combien de kilos à perdre, Nadim ? Combien de kilos à perdre très vite ? 5. Plus 5. 10. Plus 5. 15. Voilà, t'as 15 kilos à perdre, Nadim. Ouais, ouais. 15 kilos à perdre très vite. 15 kilos ? Ok, très bien. Écoutez, je suis motivé, je suis motivé. Ça, c'est bien. Ouais, vous savez, c'est ce que je veux entendre. Voilà. Je suis comme Sylvester Stallone, vous savez. Ouais, c'est ça. Rocky Balboa. Je veux ça, je veux l'œil du tigre. Ouais. Eye of the tiger. Très bien. Voilà, ça c'est bien, ça c'est bien. Je vois bien le tigre. Et tu vas boire un jus frais tous les matins. Tous les matins. Tous les matins. Ouais, jus frais, tout. Sauf que j'ai rien pour préparer du jus frais. Ah bah, ça c'est pas grave. Chez 361, ouais, t'as un super juicer, le top du top. Le top du top, oui. Il s'appelle Masticating Infinite ZU255. Ah ouais. Avec 8 litres et deux vitesses. Comme ça, t'as deux fois plus de jus, deux fois plus d'énergie. 361 ? 361. Ça coûte une fortune ? Ah non, pas du tout. Tu vas voir. Ok, très bien. Ben, demain, j'irai prendre. Non, pas demain. Quoi ? Tout à l'heure. Tout de suite ? Tu commences demain matin, donc tout de suite. D'accord, ok. Écoute-moi bien. Ouais. Pour la gym, ouais, on se retrouve à Muga Phoenix. Muga Phoenix ? Muga Phoenix, c'est un open gym. Ok, très bien. Je suis gonflé à bloc. Très bien. Ready to attack. Ouais. On se voit donc à Muga Phoenix. Muga Phoenix. Ouais. Dans un avion ou sur l'eau ? Bonjour, je viens de loin, je suis heureux d'être là avec vous ce soir. Céline Dion. Oui, bravo. Vous avez vu en plus l'ambiance qu'il y a. Oui, monsieur le président. Hey, vous me dérangez avec votre bruit là, hein. Baissez le volume de votre télé tout de suite. Oui, oui, votre excellence. Une seconde, une seconde. Laurent. La, li bon la ? Non, c'est encore trop de bruit. Baissez encore. La. Non, baissez encore. Ankor ? Me li lor zéro la. Quoi ? C'est zéro ? Ah ben, si c'est zéro, c'est zéro. C'est ok. Ok, monsieur le président. Désolé, mo deranz ou. C'est zéro. Ayo. Ki ena, we? Nadim, kifer to met enn kagoul? Eh non, enn long zistwar sa, yo, tro konplike pou rakont. Oui, alor. Ki ena, we? Ena enn problem? To portab avek twa la? Ouais. Ok, to kapav rant lor Edine so Instagram, s'il te plaît? Edine so Instagram, ki linn fer ankor? Li met enn story. Cheke. Ah, ouais. Cheke. Et coucou à tous, bienvenue sur ma story. Ouah, c'est Ed. Alors là, je suis sur l'île aux Bénitiers. Ouais, c'est l'île de Bénitier. On fait la fête pendant 3 jours non-stop. Avec qui ? Wouh ! Avec moi. Coucou, c'est Natou. C'est la grande tortue. Voilà. Hey, Nadim, si tu nous regardes, gros bisous. Allez, à ciao, on vous laisse et à plus tard pour d'autres choses, hein ? See you. To'nn trouve ki to kamarad pe fer? Eh, bon, li pe amize, non, Ile aux Bénitiers. Li pe amize san mwa, Nadim. Mwa, mo so kopinn, pa Nathalie. Bon, se zis Nathalie, sa. So what? Nathalie, ouais, non, Priyanka, I don't care. Non, to ena rezon. Li pe amize laba dan Ile aux Bénitiers ek Nathalie. Vremem, mwa, to bizin kas-kas li, bizin garde sa. To ena rezon. De tout fason, get sa, pa gagn traka. Mary, kan li retourne, nou pou arrange his career very well. Nadim, li bles mwa. Wi, wi, toutafe, mo dakor ar twa, li bles twa. Mwa, mwa ti pou fer mwa al amize non-stop avek enn lot tifi? Zame. Sa, marke garde, we will arrange his career. Anyways, I just wanna be alone. Ah, Edine. La, nou tir tou. Voilà votre lettre de convention, de concession, votre lettre de départ. Eviction order ankor? J'ai accéléré les démarches. Vous avez une semaine de vous sortir d'ici. Kenny, Kenny. Et sinon, c'est moi qui vous allez faire fann ici. Vous avez fait fausse avec moi. Kenny, Kenny, nou kapav trouv enn solision. Oh, oh, pa de Kenny, pa de Kenny. Monsieur le Président, je suis pas votre ami, moi. Ok ? Monsieur le Président, mil exkiz, exkiz mwa, exkiz mwa, Monsieur le Président. Eh, oh, oh. Nou kapav... Votre tempo, votre tempo a soufle. Votre dalle sont cuites. Votre chouchou est tout fait. Alors vous allez sortir d'ici. Monsieur le Président, please, please, s'il vous plaît, please. Trouv enn solision, trouv enn solision. Quoi ? Solution ? Oui, il n'y a pas de solution. Il n'y a pas de solution pour ça. Non. Non, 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 il n'y a pas de solution. Non, vous mettez de bar savon anba lipie, ou sinon de savonnette, vous glissez, vous fann. Ok ?